Ziangh hoc benx kuv hnoi mbuo yaac duqv dingc daaih yaac taux daaih oc. Laengz zingh meih mbuo ndau wuov maaih mienh nyei ndui se zuqv jienv daaih oc. Mbuo se taaih ginx zoux domh mienh, die maa ong gux, gong kouv haic. Ih hnoi se bun mbuo lomh nzoih njien-youh orn-lorqc, buoqc zaangc liuz Ziouv nduov, dangh mbuo ganh juangc jienv oc, mv dungx hmuangv nzuonx oc. Laanh hnaangx la'haaix maaih camv haic, juangc jienv taan. Nduov ih muonz haaix dauh eix duqv nziaauc nor, jiex huaav nyei dorc mbuo duqv hungh, bun mbuo maaih norm hnoi, bun mbuo corc maaih maengc ziangh, bun mbuo corc haih jiex mingh jiex daaih oc, gapv jienv doic dongh hnyouv nyei weic fu-sux mbuo Ziouv Tin-Hungh, dongh bun mbuo maaih maengc ziangh wuov dauh oc. Hnangv nor, nduov yie gox diqv dien mbuoqc naaiv nduov wuov, mbuo jiez gorn buoqc zaangc oc. Ok, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc, bun mbuo ih hnoi leiz-baaix gu'nyuoz maaih baengh orn nyei faix jiex bieqc cuotv ndaangc mbuo buoqc zaangc nor, mbuo taux mbuo juangc jienv muangx Ziouv nyei waac gaax yiem Singx Nzung Sou 108 wuov da'yietv mingh taux da'hmz. O Ziouv Tin-Hungh aah! Yie nyei hnyouv kaux wuonv, yie nyei hnyouv kaux wuonv. Yie oix baaux nzung, yie oix baaux nzung ceng meih. Yie nyei hnyouv aac, nyie daaih maah! Domh daanh baah fiuv daanh baah, nyie daaih maah! Yie oix bun mba'hnoi nyie daaih. O Ziouv aac, yie yiem meih maanc fingx mbu'ndongx dor-ziec meih. Yie oix yiem maanc guoqv mbu'ndongx baaux nzung ceng meih. Meih ziepc zuoqv nyei hnamv mienh gauh hlang jiex lungh. Meih ziepc zuoqv nyei hnyouv yaac mbaengc mbuonx hlang. O Tin-Hungh aac, tov bun mienh taaih meih gauh hlang jiex lungh. Tov bun meih nyei njang-laangc yiem buangv lungh ndiev. Nor bun mbuo souv jienv sin daaih mbuo buoqc zaangc Ziouv oc. Lungh zaangc Diex aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv, meih za'gengh longx haic bun yie mbuo yiem yietc norm leiz-baaix gu'nyuoz, meih ziux goux jienv mbuo jiu-baang hmuangv doic mingh ziex bung ziex louc, yiem Ziouv nza'hmien zoux gong faaux njiec bieqc cuotv duqv Ziouv nyei baengh orn nyei, yie mbuo laengz zingh Ziouv. Ih hnoi yaac tov lungh zaangc Diex bun yie mbuo guangc nzengc yie mbuo la'nyauv nyei sic, guangc nzengc yie mbuo gong, guangc nzengc ziex nyungc, yaac koi yie mbuo hnyouv, koi yie mbuo nqorngv-famv, bieqc daaih ziepc zuoqv nyei hnyouv muangx meih, buoqc zaangc meih, taaih meih, dangh Ziouv meih njaaux nyei waac bun yie mbuo doz yiem yie mbuo hnyouv zorc daanv, yiem bun yie mbuo ziangh maengc nyiemc yiem Ziouv nza'hmien. Hnoi jiex hnoi nitv fatv meih Ziouv, hnamv meih Ziouv, yie mbuo laengz zingh lungh zaangc Diex oc. Yie mbuo koi norm ziangh hoc cing-nzengc ziangh hoc, yie mbuo jiez gorn buoqc zaangc meih Ziouv, laengz zingh daux gaux dengv Ziouv mbuox, aamen. Nor bun mbuo, bun Ziouv nyei kuv mienh duqv njang-laangc oc. Mbuo yaac mv zuqc gorngv nor, lomh nzoih juangc jienv baaux mbui nyei ceng mbuo Ziouv oc. Jangx mbuox mbuo, mbuo fin-saeng, Saadaan fin-saeng nzuonx daaih caux mbuo yiem naaiv oc, weic zuqc ndau wuov yaac maaih hnamv bun taux mbuo nyei fin-saeng hnangv nor. A'hneiv zipv meih mbuo oc, hmuangv doic caux jienv en. En yie haiz gorngv mbenc ziangx maaih lengc jeiv nzung jiex haiz naaiv, mv daaih hnoi. Oc, mingh huaav nyei, ok. Taux hnoi wuov en ninh maaih diuh lengc jeiv nzung weic bun ninh nyei domh nauz oc, ninh heuc domh nauz haac. Ok, domh nauz ong. Mbuo mbenc jienv oc, hnangv nor a'hneiv zipv meih mbuo oc. Yunh Seng nor fai? Yunh Seng fin-saeng oc. Zuotc duqv ninh nyei domh mienh mbuox. Ok, jiex mingh deix bun mbuo baaux, yiem maanc sic, yiem maanc horngh mbuo oix zuqc bun Ziouv nyei Singx Lingh dorh mbuo oc, bun se daaih zoux duqv horpc yiem nza'hmien. Mbuo oix zuqc bun Singx Lingh dorh jauv, mbuo duqv ei ganh nyei hnyouv hnangv zoux, baac mienh maaih orn hnyouv oix beiv Singx Lingh, benx Tin-Hungh nyei win-wangv. Dorh jauv, dorh jauv, kaux Singx Lingh dorh jauv, ninh daaih ceng mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu. Daux gaux heuc Tin-Hungh, Aa^le^lu^yaa, ceng Yesu jaaix nyei mbuox. Se gorngv Singx Lingh za'gengh ceng dorh meih, Ziouv haih bun tov hnyouv aengx bun jienv meih. Singx Lingh dorh meih ziouc maiv hnyouv hnamv mienh, yie duqv yiem weic Tin-Hungh. Dorh jauv, dorh jauv, kaux Singx Lingh dorh jauv, ninh daaih ceng mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu. Daux gaux heuc Tin-Hungh, Aa^le^lu^yaa, ceng Yesu jaaix nyei mbuox. Yaac maaih hnyouv hnamv mienh jienv zuov deix gorn, hnyouv nyei maaih maiv gaengh fingx duqv duqv ganh. Yie zoux orn hnyouv mingh jienv Ziouv nzangc jaax, Ziouv duqv yiem Ziouv duqv nyuoz. Dorh jauv, dorh jauv, kaux Singx Lingh dorh jauv, ninh daaih ceng mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu. Daux gaux heuc Tin-Hungh, Aa^le^lu^yaa, ceng Yesu jaaix nyei mbuox. Se gorngv meih gengh maaih Singx Lingh dorh meih, meih zoux nyei sic ziouc ei jienv Singx Lingh. Meih maiv dungx kungx gorngv yie hnamv maaih mienh, oix zuqc zoux sic gengh ndaauv. Dorh jauv, dorh jauv, kaux Singx Lingh dorh jauv, ninh daaih ceng mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu. Daux gaux heuc Tin-Hungh, Aa^le^lu^yaa, ceng Yesu jaaix nyei mbuox. Ok, mbuo ei jienv mbuo nyei oc, jiex daaih yietc norm leiz-baaix gu'nyuoz maaih haaix dauh gorx-youz duqv zipv Ziouv nyei fuqv fai wuov ndau nyei duqv zipv Ziouv nyei en oix dor-ziec fai maaih haaix nyungc qiemx zuqc, mbuo lomh nzoih juangc jienv. Yietc gau mbuo baaux kungx baaux bun maa fai kungx baaux bun die hnangv, mv dungx naaiv benx yietc zungv domh mienh naaiv, Janx-Taiv nyei fin-saeng fiev daaih mv bei, yie mbuo dauh dauh, yie zoux nor daaih, yie mbuo dauh dauh baaux. ziangh maengc hnamv gaax maaih jaax-zinh maaih hnyouv eix leiz nyei fai taux mbuo Ziouv siou mbuo nyei nqa'haav laai wuom gouv qiex oc, nyungc-nyungc zungv kuh morngh hnangv oc. Se yiem naaiv baamh gen ndau nyuoz maiv dongh mbuo haih zoux duqv cuotv naaiv nyungc oc, cuotv leiz Ziouv maaih jaax-zinh nyei fai nor oc. Se gorngv mbuo nyei ziangh maengc zuqc daic, maaih jaax-zinh nyei fai? Mbuo ganh haiz gaax oc, maaih jaax-zinh nyei fai? Jiex nyei fai dongh meih oix nyei? Maaih hnyouv eix leiz. Maaih haaix nyungc eix leiz? Se gorngv ih hnoi mbuo nyei qiex daaih, maaih jaax-zinh nyei fai? Jiex taux nyanc dongh meih maaih nzangc, duqv ndongc haaix sorng duqv mingh oc. Dorh duqv mingh nyei fai? Gorngv ih hnoi njoux Ziouv Yesu nzuonx daaih, gorngv ih hnoi njoux Ziouv Yesu nzuonx daaih, meih oix hnangv haaix nor zoux? Meih oix hnangv haaix zoux? Zuqc buangh Ziouv caux jienv wuom mueiz, yietc liuz zuov jienv daaih. Meih oix zuqc buangh tengx longx maengc, bieqc daaih zipv siang nyei ziangh maengc. Yiem Ziouv Yesu dongh gorx-youz meih, meih nyei Se gorngv mbuo nyei ziangh maengc zuqc daic, se gorngv mbuo nyei ziangh maengc zuqc daic, maaih jaax-zinh nyei fai? Mbuo maaih jiem, mbuo maaih nyaanh, mbuo maaih nyungc-nyungc oc. Jiem nyaanh fai dongh meih oix nyei, maaih haaix nyungc eix leiz? Maaih haaix nyungc eix leiz? Se gorngv ih hnoi mbuo nyei qiex daaih, maaih jaax-zinh nyei fai? Jiem caux nyaanh dongh meih maaih nzangc, dorh duqv mingh nyei fai? Gorngv ih hnoi njoux Ziouv Yesu nzuonx daaih, gorngv ih hnoi njoux Ziouv Yesu nzuonx daaih, zuqc buangh Ziouv caux jienv wuom mueiz, yietc liuz zuov jienv daaih. Nor mbuo zuqc guangc mbuo nyei loz-hnoi, oix zuqc guangc benx loz-hnoi, bieqc daaih zipv siang ziangh maengc yiem Ziouv Yesu Giduc. Bieqc daaih zipv siang nyei ziangh maengc yiem Ziouv Yesu dongh korv-lienh meih, ninh yietc liuz hnamv meih. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh deix nzung orn mbuo nyei hnyouv oc. Duqv kov gorngv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh za'gengh yietc liuz hnamv mbuo maiv guangc mbuo. Hnangv nor Tin-Hungh bun ih hnoi saeng-mengh tengx taan Ging-Sou oc. Mbuo yaac lomh nzoih yiem hnyouv daux gaux weic ninh.